Hi, chun sagad. Sa bhí an seo tám chun breanúir leagnacha neamhspleácha agus leagnacha spleácha de bhríothar na Gaeilge. Le seo a thosnú, scríb mar an samplaí amach, agus an sin feici tú an differ idir na leagnacha neamhspleácha agus na leagnacha spleácha sin. So an bhfuil sé an seo ní bhíonn sé an seo. Oh, ní le chuir cheiste go dtíir sin. Agus an raibh sé an seo. Anis, breanna ar mríothar an seo, sin na cín atá neamhspleách. Plus goil siad neamhspleách ar bhíor na bríothar, ar bhíor na bríothar chun leis go. Se, ní léon rud ag immert éificht ar thug bonach agus ní léon rud dá nathrú mas na so sin tá bíon beg sé sin go bran ní léon séomh go tús ní léon uirú ag tús na cheol mar sin. Bran an seo. So seo dan an bhíorcheisteach san Neamhspleách. Seo dan meisce seo dan bhíorgheoltach san Neamhspleách Gnádáthach. Agus seo an bhíorcheisteach san Neamhspleáchte. Agus feic an éifreacht imreoin siad seo ar na focail. So, mas rud ag mar seo chur mé sin san Neamhspleáchte go sé teacht leis an sampla. So feic gur bhí a bhí againn an sin chéad sampla, agus sin é neamhspleách ar aon bhíor bríothar an ceol mar sin. Agus an sin star sampla an seo agus seo an leag an spleách, tá sé tris athrú so chuig go dtí méid an nascad ar an bhíorcheisteach san Neamhspleáchte seo agus an bríothar. Agus tá sé sin tábhachtach gur roinn cúisina éagsúla. Siadm sé angail sé tábhachtach so chuig go dtí méid nach an talta seo. Agus freisin so chuig go dtí méid gur go man an bríothar seo leis an míor bhríothar sin agus nach cinál cuid rásan nó cuid rud a behelas na abertaí. Mar féidir rudí air beag an dulléir ornta agus tú ggéir rudí casta rá. Nuair nach bhfuil an abert siimplí agus ABC bríothar persa agus nó bríothar animní agus cuspár nó rud ag mar sin. So, se, tá sé tá gáil ó seo agus tá sé cinál úsáideach leis sin oibriú amach cad iad na cóthaics na cinálacha míorna a churann na bríothar na Gaeilge sa leag an spleách. So tá cúpla sampla scríofa síos go mar leathnach an seo. Sin san Neamhspleáchte tá air sin an bhíorcheisteach na bríothar réalta ar nó tá an bríothar bí na réalta. Níor dearmis cóir nóir solar agus mura. Agus an Neamhspleách sin tá an, ní, nach, an ceistíoltach, cá, mura, sola, se, roinn samplaí ar nó ní seo gach sampla chuirch bríothar sa leag an spleách na Neamhspleách fág mé an obair sin a lug faoin ar Gramadach agus mar sin de an gur deir an tuiscint ar na Turkey Gramadach seo chuir tuit sa bhí an seo. So sa bhóg nílach an sin tá furmhar na géin sin an freisin na míor na ceiste agus mar sin de. Ach tá ceann alúin sin dá feicear dámach mar hampla. Ní féidir leis an mach seo. Ní féidir le aberte thosnú le don mícheál ganas ar bla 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 bla. Ní dhéanann sé sin an cíal gan an bhíorcheisteach bheith ribh ag tús na haberte. So, má bhreaníimiid ar sin, feicimiid go sé an tábhachtach cinál leis na bríothar nó le fáim na mríothar a bhúnú go sé an tábhachtach fálam conas na bríothar na Gaeilge bunsach a chur sa leagan chur sa spleách mar dearmid idir choirí ar rud.
Se. Agus duine me fi an eile marall ar sin ar bell ach bhí dearcha ggéir an Neamhspleách maiden an Spleách osban duit sa bhí an seo go scipa. So tásúm go sin solir sé sin go gur na mí na bríthir sin bríomhar na Gaeilge sa bheith an Spleách agus go nachraíonn siad na bríomhar. Bíodh gur litrú an bríomhar aithríonn siad nó an séomh ar an siad isteachanta nó fiú bíon cíine a churann orú rih mí freisin. So ceann bachór doin na bríomhar Spleácha seo a úsáid seachas na bríomhar Neamhspleácha. So mí ná mar sin ar bell agus beag níos nó sonraí sa bhí an eile sin ach tásúm go dtuigeann tú an tearc agus chad chuige na aigneacha éagsúla seo hanis go tearcúil. Sin tá an gur sé sin began in casta agus dechar é heú beidir gan tuile samplaí ach tásúm gúir tú blur as agus go teachtasteach go inis ar an termíocht agus sin Neamhspleách agus Spleách agus go mélinn sa dara fhí seán eile seo. Má taon cheist féanút fág teachtat faoin bhí seán agus tásúla mar nó ar chabhraigh se seo libh. Plán